Уӕ изӕр хорз, зынаргъ эфир информацион рауагъд абон студийы Кокойты Анжела. Культурӕ ӕмӕ адӕм иудзинады бӕрӕгбон абон Хуссар Ирыстоны столицӕйы культурӕйы министрад ауагъта егъау фестиваль ӕртӕ уӕливыхы, зӕгъгӕ. Театралон фӕзуатмӕ ӕрцыдысты республикӕйы алы районтӕй, сарӕзтой ирон къӕбицтӕ ӕмӕ сӕйраджыдӕр та сӕхи бындуронӕй бацӕттӕ кодтой иуыл хӕрзаддӕр ирон уӕливыхтӕ скӕнынмӕ. Мадзалы уазджытӕ уыд Цӕгат Ирыстонӕй, афтӕ ма Мӕскуыйӕ дӕр. Куыд артисттӕ, афтӕ зындгонд адӕймӕгтӕ ӕмӕ спортсментӕ дӕр. Егъау культурон мадзал ӕртӕ уӕливыхы фестиваль театралон фӕзуат ӕрбаиу кодта сӕдӕгай адӕмы республикӕйы алы къуымтӕй. Демонстраци цыд ирон къӕбицы ӕгъдау. Боны фыццаг ӕмбисы фӕзуаты ӕвӕрд ӕрцыдысты шатертӕ ӕмӕ пецтӕ. Ленингоры, Цхинвалы, Знауыры ӕмӕ Дзауы районтӕн, афтӕ ма горӕт Къуайса ӕмӕ горӕт Цхинвалы администрацитӕн. Алкӕй цӕсгомыл дӕр хъазыд ирд тӕлмӕнтӕ, цӕттӕ уыдысты сӕ мигӕнӕнтӕ. Дриаты Ирмӕ ӕрцыд Ленингоры районы Цъинагары хъӕуӕй ирон уӕливыхтӕ ссивы рагӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ хи ныхӕстӕм гӕсгӕ алы хатт дӕр ын рацӕуынц хӕрзад. Рецепт нын баззад иу нӕ фыдӕлтӕй, фӕлӕ дзы уымӕй уӕлдай бавӕры йӕ уды хъармдзинад ирон культурӕмӕ аудгӕ ахаст. Абон у бӕрӕгбон. Мӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Ӕрцыдыстӕм Цъинагарӕй. Сивӕм цӕхӕраджынтӕ, картофджынтӕ, цыхтджын, хахуыджын. Цыхт ӕрхастам нӕхицӕй, иуылдӕр сӕ ӕрхастам нӕхицӕй. Алы район дӕр йӕхи бацӕттӕ кодта бӕстонӕй. Уӕливыхтӕ ссывтой ногахст цыхт, картоф ӕмӕ цӕхӕрайы сыфтӕй. Ирыстон алхатт хорз хабӕрттӕ, кӕрдзынтӕ. Алкӕмӕн дӕр у ӕхсызгон. Мархайӕм, цӕмӕй тынг рӕсугъд кӕрдзынтӕ скӕнӕм. Мӕ конкурсы фыццаг бынат райсӕм. Алхатт дӕр ацы фӕзуаты ӕртӕ кӕрдзынтӕ цы кӕнӕм, Ясамоны Хуыцау Хъуамӕ дын дзӕбӕх настроени, цӕмӕй дӕ кӕрдзынтӕ дӕр дзӕбӕх рацуй. Тызмӕг ма хъуамӕ уа, хъуамӕ уа добрый, цӕмӕй дӕ рӕсугъд кӕрдзынтӕ уой. Абон мӕн ӕрбатымбыл стӕм театралон фӕзмӕ ӕртӕ уӕлибыхы бӕрӕгбонмӕ. Тынг дзӕбӕх ӕнкъарӕнтимӕ, тынг дзӕбӕх цин кӕнынц адӕм. Нӕхи бацӕттӕ кодтам, цӕттӕ кӕнӕм ам бынаты алцыдӕр. Уже иу ссӕдз аз кӕрзын кӕнын. Ӕртӕ уӕливыхы мадзалмӕ фӕуазӕг республикӕйы президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Марат, парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан, культурӕйы министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Мамиты Григори, бирӕнымӕц уазджытӕ, кӕцытӕ хуынд ӕрцыдысты фестивальмӕ. Хъамболты Марат азылд алы районы ирон къӕбицыл дӕр, раарфӕ кодта адӕмӕн нысаниуӕгджын цауы фӕдыл. Сӕхи радыл уыдон та ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Кусӕгдакумӕ галавыстам мӕнӕ нӕ бост покупалшы нӕрӕстӕджы. Хъазӕг нӕнис, омудджын суӕм хаусы хуызӕгъдын бахӕлар кӕн. Ирыстон адӕм ӕвӕд бирӕ Знауыры районтӕ сӕфӕг барстын уӕд ӕртӕ чъирийы ӕвгӕнӕн ис уӕд Стыр бузныг! Ирыстон уӕлахиз! Ирон адӕм кӕддӕриддӕр сӕ цины хабӕртты куывтой ӕртӕ уӕливыхӕй ӕмӕ абоны арфӕтӕ дӕр уыдысты циндзинады фӕдыл Ирыстоны рухс сомбоны сӕрвӕлтау. Рокӕнӕт ӕмӕ алы ирон зӕрдӕ ӕртӕуӕлимӕ тынг цард стъолы хорздзинады фӕдыл аив рокӕнӕт иунӕг. Ӕртӕ уӕливыхӕй уӕлдай ма фестивалы хайадисджытӕ скодтой дзыкка дӕр. Цыхт дзӕбӕх куы вӕййы ӕмӕ куы зоной сусӕгдзинӕдтӕ, уӕд ирон къӕбицы ацы хӕринаг дӕр рауайы тынг хӕрзад ӕмӕ сойджын, дзырдтой цӕрджытӕ. Алыгӕй кӕнын хъӕуы. Уӕд-иу рӕстӕджы ма цыд бӕрӕгбонон концерт дӕр ӕртӕ уӕливых ӕмрӕнхъ нӕ национ хореографи дӕр у нӕ культурӕйы ӕнӕадихгӕнгӕ хай. Концерты программӕ уыд хъӕздыг, хайад дзы райстой куыд Хуссар Ирыстоны эстрадон зарӕггӕнджытӕ, афтӕ Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Мӕскуыйӕ ӕрхонгӕ артисттӕ. Концерты ӕхцондзинад райсыны фӕстӕ мадзалы уазджытӕ президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Мараты сӕргълӕудӕй азылдысты нывгӕнджыты ӕмӕ ӕрмдӕснытӕ цы равдыст бацӕттӕ кодтой, уыдоныл. Республикӕйы адӕмон сфӕлдыстадон центры ӕмӕ Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны куыстытӕ, стӕй районты сфӕлдыстадон къордты мигӕнӕнтӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты ӕнӕхъӕн уынгыл. Ирон тематӕн алы хатт дӕр вӕййын байдайа бындуронӕй дӕр, афтӕ стӕй иннӕтӕ уже цъус ӕрдзы хабар. Скӕнут правительствойы дӕр, администрацийы дӕр хъуамӕ уа нӕхи куыст. Здоровтӕ хъуыды кӕнын. Мӕ дӕр нӕй. Давай. Мы, сородчистам, сородчистам. Мы вам заказываем. Есть. Да. Будем. Хъамболты Марат йӕ цымыдис равдыста алы сфӕлдыстадон къуыммӕ ӕмӕ банысан кодта, ӕвзонг ӕрмдӕснытӕ кӕй сты, цӕмӕй сӕ фарсмӕ балӕм ӕмӕ цы хъуыддагыл хӕст сты, уым сын баххуыс кӕныны аккаг. Какая красота, а? Это все дети делают. Да. Это пластилин? Да. Да. Очень красивый. Йе руаджы куы рбацӕуынц, уӕд хъуамӕ мӕ хъуыддӕгтӕ уыной. Уазджыты тыххӕй уазмӕ зоной, о, дӕснытӕ кӕй уи. Хицӕн фадӕгы уыд рагон национ хъӕзтыты гауыз дӕр. Тох! Молодец, молодец. Бӕрӕгбонӕн ис стыр нысаниуӕг ӕмӕ хъӕуы адарддӕр кӕнын, банысан кодта йӕ интервью президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Марат. Уверен, обязательно повлияет и на туристов, и на местных жителей. Нам не хватает праздников, а посмотрите, тысячи людей, праздник удался, уверен. А в дальнейшем, когда у нас пост между нами, таможня станет проще, больше народа будет приезжать, я абсолютно в этом уверен. И главное, прошу обратить внимание, главный наш лозунг на юдзи, на тех. Спасибо вам. Ӕртӕ уӕливыхы фестиваль у иудзинады бӕрӕгбон, нымайы экс-президент Кокойты Эдуард, ӕмӕ ахӕм мадзӕлттӕ хъӕуы арӕхдӕр аразын. Стыр бӕрӕгбон у иудзинады бӕрӕгбон ӕмӕ хъыгагӕн фӕстаг рӕстӕджы нӕ Ирыстон, уӕлдайдӕр та нӕ кӕстӕртӕ тохы быдыры сты бирӕтӕ мӕнӕн уырдыги хъыгагӕн сӕм байдайы уӕззау хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ Ирыстон азтӕккӕ хъӕуы фылдӕр сӕмӕй надӕмы фылдӕр ныфс бауадзӕм, надӕмӕн фылдӕр бӕрӕгбон саразӕм, надӕмӕн раарфӕ кӕнӕм ӕмӕ сӕ ноджы ӕнгомдӕр балӕм кӕнӕм кӕрӕдзимӕ. Мӕн стыр бузныг фӕнды афтӕ зӕгъын, абон ацы мероприятие чидӕриддӕр сарӕзта, мӕ чидӕриддӕр театры фӕзуан мӕ рбацыд уыдонӕн иууылдӕр. Уӕлдӕр уӕлдай бузныг фӕнды зӕгъын, мӕнӕ кӕйдӕриддӕр код уыдис, мӕ чидӕриддӕр архайдта абоны боны адӕмӕн сӕ зӕрдӕ барухс кодта уыдонӕн. Абоны мадзалмӕ ӕрцыд Сочӕйы ирӕтты культурон центры сӕргълӕууӕг Мӕргъиты Анатоли дӕр. Уый радухат банысан кодта, ирон адӕмӕн ӕртӕ уӕливых кӕддӕриддӕр кӕй уыдысты сӕ ӕгъдӕуттӕ ӕнӕфӕхицӕнгӕнгӕ хай ӕмӕ абоны бӕрӕгбон ноджы иу хатт ӕвдисӕн у махӕн нӕ ахаст нӕ культурӕмӕ. Ирӕттимттӕм ӕртӕ кӕрзын никӕмӕ ис нӕ. Уый у нӕ фыдӕлты факт. Рогӕй уортӕ кӕдӕр бӕгӕныйӕ дӕр у хистӕр ӕртӕ кӕрзыны атрибутикӕ ирӕттӕн. Ма Оши фестивалу это начало, большое начало вот этого именно, который должен быть. Это только у осетин три пирога. И почему мы не должны это праздновать и делать фестивали? Это наше прошлое. Нӕ фыдӕлты намыс хъуамӕ ма рох кӕнӕм. Нӕ фыдӕлты намыс хъуамӕ хъуыды кӕнӕм ӕмӕ дарддӕр кӕнӕм хорздзинадӕй. Олимпиаг хъӕзтыты дыууӕ хатты чемпион грекъаг-ромаг хъӕбысхӕстӕй Роман Власовыл дӕр ирон уӕливыхты бӕрӕгбон ныууагъта иууыл хуыздӕр тӕлмӕнтӕ. Фестиваль «Три пирога» – это сакральный праздник, поэтому вот так приехав, принять участие. Более того, территория Осетии – это ведь осетинские пироги, да, это колоссальные традиции, но это и спорт, это борьба. Сегодня мне удалось провести мастер-класс, встретиться с юными борцами, у которых по-настоящему, по-хорошему глаза горят, по-настоящему правильные цели. Я уверен, что у них большое будущее, потому что есть такие примеры, как Сослан Рамонов, Вадим Богиев, люди, которые выросли здесь, состоялись. Поэтому я счастлив, что я в Осетии, меня очень хорошо приняли. Это невероятно гостеприимная земля, и это территория дружбы. Мне очень приятно, что я разделил вот эти моменты. А что касается осетинских пирогов и еды, я вот, честно говоря, настолько наелся, настолько все очень вкусно, что мне хочется вот поделиться со всеми своими друзьями, сказать, приезжайте в Осетию, это по-настоящему не только вкусное, но и очень красивое место. Здесь горы, здесь виды, здесь воздух, но самое главное богатство здесь люди. Фестивалы фӕстиуджытӕм гӕсгӕ жюри уӕлахиздзаутыл банымадта конкурсы хайадисджыты иууылдӕр. Алчидӕр сӕ йӕхи басӕттӕ кодта районтӕй сылгоймӕгты фӕрсы, бацыдысты бӕрнон ӕгъдауӕй ӕмӕ сӕхи равдыстой иууыл рӕсугъддӕр нӕм сыгъдауис сы миниуӕг ис ӕвзӕры. Ӕрцыдыстӕм ӕрмӕстдӕр иунӕг иу раст хъуыдымӕ ӕмӕ загътам афтӕ, ацы аз нӕ районтӕ сӕ сылгоймӕгты фӕрцы иууылдӕр райстой фыццаг бынӕттӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ адих кодтой фондзӕй дӕр фондз фыццаг бынаты. Театралон фӕзуаты бӕрӕгбон дарддӕр кодта, адӕм цин кодтой кӕрӕдзийыл, истой зӕрдылдарӕн къамтӕ. Бӕрӕгбон бацӕттӕ кодта культурӕйы министрад президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Мараты ӕххуысӕй. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Не мзӕххон уӕрӕсейаг дохтыр-хирург-проктолог Плиты Владимир консультацитӕ ауагъта фӕндзай адӕймагӕн ӕмӕ ныридӕгӕн дӕр 15 операци скодта ӕнӕаргъӕй. Кӕндзӕн сӕ 30 июльмӕ. Дохтыры республикӕмӕ ӕрхуыдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад. Ахӕм специалистты цухдзинад нӕм кӕй ис ӕмӕ йе ххуыс та кӕй хъӕуы, уыдон нымӕц та чысыл кӕй нӕу, уый хынцгӕ. Плиты Владимир Хуссар Ирыстонмӕ фыццаг хатт не рцыд. Консультацитӕ ӕмӕ операцитӕ скодта уалдзӕджы дӕр. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры нӕ республикӕйы цӕрджытӕн ӕнӕаргъ консультацитӕ ауагъта не мзӕххон хирург-колопроктолог Плиты Владимир. Цалдӕр боны дӕргъы уый бирӕтӕн сарӕзта операцитӕ дӕр. Уый фӕрцы рынчынтӕн фадат фӕцис республикӕйӕн ӕддӕмӕ ӕнӕцӕугӕ квалификацигонд медицинон ӕххуыс райсынӕн. Числа провожу приемы и консультации. За период провели порядка 50 консультаций и около 15 оперативных вмешательств. Операции прошли по плану, без каких-то на данный момент осложнений. Хочется также отметить, что все пациенты в основном обследованы, что не первый раз сталкиваюсь, и это очень приятно, что пациенты все заранее обследуются, в частности, делают колоноскопию. Колопроктологи у медицинӕйы вазыгджындӕр хай. Рынчынтӕ дохтыртӕм рӕстӕгыл кӕй нӕ цӕуынц, уый сӕйраг аххосаг арӕх у, кӕй тӕрсынц, уый. Фӕлӕ специалисттӕ сидынц, цӕмӕй рынчынтӕ рӕстӕгыл цӕуой дохтыртӕм, уымӕн ӕмӕ уый фадат дӕтты низтӕ рӕстӕгыл рабӕрӕг кӕнынӕн ӕмӕ сын афоныл схос кӕнынӕн. Плиты Владимир бафиппайдта, зӕгъгӕ, рынчынты фылдӕр хай уыдысты 35-ӕй 60 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. В основном патология – это геморроидальная болезнь. Что касается запущенности, не сказал, что прям запущенные, но видно, что пациенты уже ждут специалиста и заранее начинают и обследоваться, и готовиться, то есть принимают какие-то меры для улучшения своего состояния. Пациенттӕ ацы зындгонд специалистмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты рагӕй. Плиты Владимир зӕгъы, зӕгъгӕ, ахӕм балцытӕ ӕрмӕст басгӕрстытӕ уадзынӕн не сты, фӕлӕ ма низ рӕстӕгыл рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ йын ӕвӕстиатӕй схос кӕныны нысанӕн. Хуриты Дарья, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Олимпион хъӕзтыты дыууӕ хатты чемпион грекъаг-ромаг хъӕбысӕйхӕстӕг Роман Власов мастер-класс ауагъта хуссарирыстойнаг ӕвзонг хъӕбысӕйхӕцджытӕн. Легендарон богал йӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ радзырдта рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, дзырдта стыр уӕлахизтӕм цӕугӕ зындзинӕдтӕ куыд аиварс кӕнӕн ис, уыдӕттыл. Роман Власов нӕ республикӕмӕ ӕрцыд фестиваль Ӕртӕ уӕливыхы фӕлгӕтты. Спортсменимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвира дӕр. Грекъаг-ромаг хъӕбысыхӕстӕй Олимпион хъӕзтыты дыууӕ хатты уӕлахиздзау Роман Власов кадджын уазӕг уыд ирон къӕбицы фестиваль Ӕртӕ уӕливыхы. Йӕ балцы рӕстӕджы чемпион фембӕлд республикӕйы хъӕбысыхӕсты скъолаты хъомылгӕнинӕгтимӕ ӕмӕ ӕрыгон богалтӕн ауагъта мастер-класстӕ. Мадзал арӕзт ӕрцыд спортивон скъолайы. Уырдӕм ӕрӕмбырд сты ӕвзонг спортсментӕ дӕр. Делаю все, чтобы передать свой опыт, чтобы зарядить вас, потому что, как говорит Сан Саныч Карелин, сила традиций в их повторении. Поэтому мы от вас ждем великих побед. Поэтому я рад здесь поддержать вас. Сегодня проведем тренировку. Готовы побороться? Все готовы? Все, поэтому сегодня нас ждет хорошая тренировка. Потом пообщаемся. Готов ответить на все ваши вопросы. Уӕрӕсейы хъӕбысыхӕсты федерацийы вице-президент ӕмӕ номдзыд тренер Тедеты Дзамболат банысан кодта, зӕгъгӕ, Власов у грекъаг-ромаг богалтӕй зындгонддӕр ӕмӕ кадджындӕртӕй иу. Это человек-легенда. Сегодня из действующих спортсменов самый титулованный по греко-римской борьбе – это Роман Власов. Надо к этому стремиться, потому что без труда ничего не бывает. Человек к вам сам почему приехал? Потому что вы тоже стали такими, как он. Он сейчас вам сделает мастер-класс. Все неудобные вопросы задайте, неудобные приемы, которые вы не знаете, чтобы он вам показал все навыки, которые он сам знает. Потому что он к этому учился лет 30. Роман Власов банысан кодта, зӕгъгӕ, бирӕ фехъуыста ирон хӕринӕгты тыххӕй ӕмӕ йын ӕхсызгон у ахӕм бон Ирыстоны кӕй ис ӕмӕ хуссарирыстойнаг адӕмимӕ ӕввахс кӕй базонгӕ. Я знаю, что это очень сакральный праздник для Осетии, и для меня большая честь сегодня разделить вот этот большой повод для радости, для гордости вместе с осетинами, с моими братьями, потому что, вы же знаете, Осетия – территория борьбы, это территория правильных ценностей, территория правильных традиций. Южная Осетия – это вообще территория, где родился и состоялся Сослан Рамонов, Вадим Богиев. И мне очень приятно сегодня здесь находиться и передавать свой опыт нашему подрастающему поколению. Я уверен, что у детей глаза горят, и это, дай бог, с Божьей помощью, это будут будущие олимпийцы, будущие продолжатели великих победных традиций. Олимпион хъӕзтыты чемпион бузныг загъта организатортӕн, райзӕрдӕйӕ кӕй райстой ӕмӕ йын бӕрӕгбоны хайад райсыны фадат кӕй радтой, уый тыххӕй. Осетия – это невероятно гостеприимное место, это территория тепла, это территория дружбы, это территория правильных ценностей. И я очень счастлив, что я сегодня здесь. Я на самом деле купаюсь в лучах внимания с моими друзьями, все те, кто проживал со мной мою борцовскую жизнь. Это один из, наверное, таких ярчайших моментов в моей жизни. Президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Тыбылты Алан банысан кодта, ахӕм зынгӕ гоймӕгтимӕ фембӕлд нӕ бӕстӕйы ӕрыгон богалтӕн кӕй ратдзӕн ног уӕлахизтӕ къухты бафтын ӕмӕ спорты ног бӕрзӕндтӕм схизын. Наш большой друг Роман Власов, двукратный олимпийский чемпион, он приехал к нам, и это все проходит при поддержке исполняющего обязанности президента Марата Аркадьевича Камбулова. Роман вот уже проводит мастер-класс для наших будущих чемпионов. И надеюсь, для них это останется и как пример, и как история в жизни. Смысл праздника в хорошем, в дружбе, во взаимопонимании, в культуре нашей. Уый ма банысан кодта, ахӕм номдзыд адӕймӕгтӕ хайад кӕй райстой ирон уӕливыхты фестивалы, уый кӕй у ахсджиаг Хуссар Ирыстоны туризм райтынг кӕныны хъуыддаджы. И вы знаете, очень много туристов, к нашему удивлению, приезжают сегодня из севера Осетии, из разных регионов России. Вот 30 туристов приехали к Юрию Битееву, и они очень захотели прийти на этот фестиваль. Этот фестиваль, он не только про пироги, он в целом про нашу культуру. Главный смысл всего мероприятия, чтобы люди объединялись вокруг своей культуры. Мастер-классы рӕстӕджы Роман Власов равдыста хъӕбысы хӕсты сӕйраг сусӕгдзинӕдтӕ. Бакодта сын профессионалон ӕмӕ тактикон уынаффӕтӕ. Дыууӕ хатты олимпион чемпион, сыгъзӕрин майдантӕй уӕлдай ма Роман Власовӕн ис ӕртӕ дунеон чемпионаты ӕмӕ цыппар та Европӕйы чемпионаты, стӕй дунейы кубокы, Универсиадӕйы, Иван Поддубныйы Гран-прийы, Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахизтӕ. Власов у Уӕрӕсейы спорты сгуыхт мастер. Уарзы хӕххон къахдзоныгътыл бырын, ленк кӕнын ӕмӕ бӕхыл бадын. 2025 азы хайад иста реалити-шоу «Титаны»-йы дыккаг сезоны. Зындгонд богал кӕны хъомыладон куыст, дӕтты мастер-класстӕ. Йӕ фӕлтӕрддзинад амоны ӕрыгон богалтӕн. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ ныр та базонут, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ цӕстгуайсӕй бонӕй уыдзӕн 26 градусы, ӕхсӕвы 15. Дзауы районы бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы 10. Знауыры районы бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 19. Ленингоры районы бонӕй уыдзӕн 30 градусы, ӕхсӕвы 2. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 30 градусы, ӕхсӕвы 2. Сымах кӕсысут информацион рауагъд абонмӕ студийы Кокойты Анжела мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.